Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Hospital Nasionál Guido Valadares sei sai fatin ba pasiente pozitivu COVID-19 ho kondisaun grave. Hospital Guido Valadares. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Alito Soares hateten, Hospital Nasionál sei simu pasiente pozitivu COVID-19 ho kondisaun grave, hodi fó tratamentu urjente, hanesan halo operasaun no moras sira seluk ne'ebé presiza mákina sira iha Hospital Nasionál. Hospital Guido Valadares hanesan transit ba COVID ninian. Signifika katak pasiente ida ne'ebé mak ho kondisaun grave, mak presiza estabiliza, ikus mai transfer ba fatin ne'ebé ke dezignadu tiha ona, para ita-nia ekipa sira-ne'e konsentra iha fatin ida, para forsa labele fahe, i tratamentu mós bele profunda adekuadu liután. Hospital halo ba swab ka PCR test ne'e loos duni. Ba kazu sira ne'ebé ke presiza halo internamentu, kazu sira ne'ebé ke presiza halo intervensaun sirúrjiku, presiza halo operasaun ba inan isin-rua sira, presiza opera ba be kazu sira ne'ebé ke emerjénsia, loos duni, ita halo, maibé la signifika katak pasiente sira tenke ser hein to'o sira lakon vida. Katak pasiente sira ne'ebé ke mai ho kondisaun krítiku, ita halo atendimentu, halo operasaun, la hein rezultadu to'o hein mai mak foin ba opera lai. Situasaun ida-ne'e kuandu la akontese, labele transfere ba Vera Cruz tanba durasaun ne'ebé ke badak, ita dedika hela sala operasaun ne'ebé ke durante ita halo hela. I kuandu estabiliza, ita nafatin refere ba fatin ne'ebé ke ita dedika tiha ona. Ministériu Saúde aloka ona ekipa saúde ba iha Sentru Saúde Vera Cruz no Lahane, hanesan médiku internista, intensivista, kardiolojia no anestezia, tanba loron ba loron númeru pozitivu COVID-19 aumenta ba beibeik. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, iha loron 25 fulan ne'e, iha Timor-Leste, sidadaun ne'ebé simu ona vasina doze dahuluk besik 50%, no doze daruak foin atinje 23%. Timor-Leste rejista kazu kumulativu konfirmadu COVID-19 hamutuk 15.000, kazu rekuperadu 11.000, kazu ativu 4.000 resin, no kazu mate 56. Almeida dos Santos, Elugaio, GMN.